Hai, Mam. Hari ini aku bikin kue kering nih, Mam. Ini kue kering kastengel. Ini enak banget, lumer di mulut dan kejunya juga berasa banget, Mam. Ini bisa untuk cemilan di rumah, untuk oleh-oleh, untuk hampers dan ini bisa untuk ide usaha, Mam. Oke, langsung ke cara pembuatan ya. Pertama, siapkan wadah atau baskom dalam keadaan bersih. Tuangkan 2 butir kuning telur. Selanjutnya, 200 gram butter, 150 gram margarin. Telur, butter dan margarin dalam keadaan suhu ruang ya, Mam. Selanjutnya, kocok hingga tercampur rata dan lembut selama kurang lebih 7 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing. Nah, ini sudah seperti ini, seperti yang aku inginkan. Bahan selanjutnya, di sini ada 50 gram tepung maizena kocok hingga tercampur rata. Dengan kecepatan yang paling rendah, gunakan speed 1 ya, Mam. Nah, ini sudah tercampur rata. Selanjutnya, tuangkan 250 gram keju parut. Kemudian, kocok lagi hingga tercampur rata. Nah, Mam, ini sudah tercampur dengan rata. Selanjutnya, tuangkan 500 gram tepung terigu protein rendah secara bertahap. Di sini, aku tetap gunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Boleh juga jika ingin menggunakan spatula, ya, Mam. Nah, ini sisa tepung terigunya, tuangkan lagi dan kocok lagi hingga tercampur rata. Jika kalian khawatir tepung terigunya berterbangan, boleh gunakan spatula aja. Nah, ini sudah tercampur dengan rata seluruhnya. Sekarang akan aku cetak menggunakan. Rolling pin dan juga pisau seperti ini aja untuk ukurannya, sesuaikan dengan selera masing-masing atau sesuaikan dengan kebutuhan mams di rumah. Nah, ini aku cukup seperti ini aja, boleh juga bentuk seperti bulat atau kotak, ya, Mam. Tidak harus uh, seperti ini. Lakukan hingga selesai. Selanjutnya, susun dalam loyang. Untuk loyangnya di sini hanya aku beri bahan olesan margarin dan dilapisi dengan kertas roti dan ini akan aku beri olesan kuning telur. Untuk kuning telurnya sebagai bahan olesan aku hanya menggunakan dua butir kuning telur aja. Selanjutnya beri taburan keju parut sesuai selera ya. Lakukan hingga selesai. Jika dirasa kurang bisa ditambahkan lagi. Nah ini sudah siap di oven panggang dengan suhu 160 derajat celcius selama kurang lebih 40 menit nah ini sudah dikeluarkan dari oven ini masih dalam keadaan hangat ya mam nah ini dia hasilnya kue kering kastengel kita hari ini ini enak banget ini wangi banget ini pokoknya lumer di mulut ini ngeprul di mulut tapi nggak gampang hancur ya mam nggak gampang rapuh Kue kering kastengel ini bisa untuk isian toples, untuk camilan di rumah, untuk hampers, untuk oleh-oleh, dan ini bisa banget untuk ide jualan, Mam. Oke, Mam, sekian video dari aku hari ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini jika kalian suka. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan video resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Terima kasih.